Watsangazadji watukufu, ramparani pvanu leo mwashinda mwahudhuria. Mparani pvanu leo, ha dzina lahe équipe ya maavocat wa Dafinio, Maître Fahmi, dans le cadre ya procédure ikao i intentéwa par ye parquet général ya Moroni contre Fahmi, osoni mwe Conseil de l'ordre. Ikao watsaha, amwe mandzishi wayafanya, watsaha effectivement Fahmi yarengewa sanction. Yaani procureur général, amwe mandzishi yahahe, atsaha ukaya Fahmi yarengewa sanction, ukaya hafanya sortie médiatique, hende haka ukomea ye mahakama, pvahanu ikao tsi ndo pvanu bidi yakomee. Eka hadjipva nafasi, havumbua dzina la juge harumwa ye sortie yahahe. Donc, iyo, ye parquet général, wa estimé ukaya yo manquement à une obligation ya déontologie, d'après izo wambao. Encore une fois, yo makalima, ye mandzishi yafanyiwa pvo yayo, kapvatsi pvahanu ikao wa visé article en particulier, wa estimé ukaya irwarilwa. Kwadja visé, kwadja vuma pvahanu yapvo ukaya e sortie ya Maître Fahmi nde ya juge. Kwadja visé même hata e déontologie wevumbuwao iyo. Kapvatsi principe en particulier wa cité de façon précise. Ikao wa reproché o Fahmi ukaya ha enfreindre, hapvo yafanya e sortie yahe iyo. Kabla djakaya zi avancer, ngaridjo rappel zinu ngatsongeza la usiba nu leo, hata e procédure inu yatulwa ndziani leo, inu hadisi yo tsi nde objet yahe défense yahatru, sha yo muhimu ri situer contexte, yo wandru waelewe zadjiri. Uka inu hadisi yandisa mwana wa maha 12 wa shidjana la tsishe, ikao e mwana maha 12 uwo, ha liwazio ni mndru mduhazi, tsi uka mndru mduhazi bahi, sha mndru mduhazi yaka fundi wahe, wa palashio. E hadisi iyo, ibulwa mahakama, yende, ibulwa instruction, ifanya mezi mindji ya instruction. Au cours ya instruction iyo, e juge wa matafiti ikao haka saisi ne affaire iyo, à plusieurs reprises hatsahwa ya libéré mndru uwo, kadja paro kubali ya mlibéré, yo haki yahahe, ha exercer, na hapvo eka haifanya, certainement kadjifanya ukaya humyenge mndru uwo, sha pvo haono ze faits ne gravité yahe zadjiri, ne maana, ne risque iliyo ya trouble public, mndru hama ndo uwo, ha relâchewa. Ye nde maana, ze demande zafanyiwa usoni mwa juge wa matafiti pia za, yeye yaziharaya, je suppose. Donc, idja ye juge hatimizi ye procédure yahe iyo, rangu o mwezi wa avril rakanuo. Donc, rangu mwezi wa avril rakanuo, le 29 pour être précis, juge wa matafiti harande inu yambwao ordonnance de règlement. Ikao, en l'occurrence, ikao ordonnance ya renvoi devant le tribunal correctionnel. Ordonnance de règlement, yo nde ordonnance ya mwiso, ko yo urandewa ne juge, ili yadji dessaisisse, ani, ili ya rande décision yahe par rapport yahe e matafiti ikao hayafanya au cours ya instruction. Yo kirika ordonnance yambwao ya non-lieu, ha estimé ukaya ze éléments katsi fondés, harande ordonnance de non-lieu, yo hambwa, ani, yo type ya ordonnance de règlement, yambwao non-lieu. Djapvo kayo kiri, ha saisisse e mahakama yambwao chambre d'accusation, eka yangu estimé ukaya ze faits zadjiri ngizo faits za crime. Eka yangu ono ka zinu faits zilio za kantsi zilio correctionnalisés. Donc, ye u saisisse tribunal ya, yani ye tribunal correctionnel, ili ya hukumu. Donc, yo hambwa ORTC, ya langage ya hatru ya ndini, yani ordonnance de renvoi devant le tribunal correctionnel. Yo irandewa ni juge rangu le 27. Donc, uhundra le 30, dossier yo icommuniquéwa au parquet de la République, ili wende wa enrôler dossier, yende ya hukumulwa harimwa audience publique, oradungu iwona pvala, rangu le 30 avril. Donc, eza djiri, le cas entre-temps, sisi rika udjua, parce que le communiqué warika udjua, même parce que tsika avocat wahe mwana uwo en même temps, mwe dossier iyo, kwa, eka ni, e cabinet hatru, tsika udjua ukaya dossier ngiyo ha procureur ngarilindao. Baba he mwana, kashara imu informé, Sha sirikali dawa ye dossier ya rolewa, parce que kawaida, yani parquet, yo enrôler dossier, katsi pvatsu tu informer ze parties ukaya, namdjo siku kadha, ba ya enrôlewa siku kadha. Donc, ngalidao ya enrôlewa. Ha mashangaza, ani, de façon, de manière shingazidja, contre toute attente, ani ritso tsisha coup de fil nyumeni pvanu, we urawa mu, bora mwe tsumu, katsina hata même mwezi, tsudu coup de fil yahe mbaba yazaye mwana. Anambia ukaya, il était un peu en panique. Anambia ukaya, ngamina pvanu mdru ola hatsidjibiwa, tsutso nifanyedje, bon, katika shida urongoa ndrongoo, tsimakinisha tsamukaya, écoute, djicalme. Après, encore, t'as vu, mina we maudu, ndzo cabinet maudu, saa ngapi, dje rihadisi. Apvili hadja ho cabinet, pvanu, hadja rihadisi. Tsimweleza, aneleza situation, anamba ukaya mdru haroha, tsamba humona, ba kadja mona, sha wandru wamona, wamwambia ukaya, mdru haroha. Tsamba haroha ndini, anamba ukaya, djo kirike demande mwe, wanu mzuri mwe tsumu, djukumu djo kirike, karibu pvanu, katsudjuwa, katika sura ndrongoo, katika u. Tsamba ukaya, bo tsifanye fidjo, baba katsudjuwa ngodje, lazima tsudjuwa rangu zelewe, ngodje. Mimi wami tsindjia ndziani, tsifanya hazi, ndjuwe hali mdru yaroha. Donc, tsihundru, amwe matafiti nafanya mimi, tsihundru ukaya, mdru hatsililiwa, ha amri, ani, kataba amri, mana, décision ya mahakama, ya chambre d'acquis, halafu watolwa na ordre d'élargissement, ya signé ni procureur général, ya kwenda ya exécuter décision, ya rendewa ne chambre d'acquis ili mdru wo ya roho ye homa kubali. Donc, baada yapvo, tsipara mbaba he mwana, tsamba ridje yo cabinet, hadjo cabinet pvanu, tsimweleze hadisi yalawa, en tout cas, ya zadjiri, yukaya, katselewa, d'après les informations parisa, mwana woyi, ayi mdru woyi hatsililiwa, ha amri yahe mahakama ya chambre d'acquis, ndo amrishe mdru yarohe, sha ntsudjuwa ze conditions yakauroha raha ntsuzidjuwa. Par contre, sharia, sho udjo uruhusu. E chambre d'acquis ka saisi, udjo saisisewa, ekaya e décision ya juge wa matafiti, sa iroha, uka katsi ne affaire, rakidja enrôlewa. Yo kiri. Ndo udjuwa usaisise chambre d'acquis directement, mdru ademande liberté provisoire. Wakati uwo ndjakana zalima pia, katsidjibu mbaba he mwana ukaya apvo enda wadji, lakini shinga rona undzi ya ufanya. Sisi ri déplore ukaya e situation yinu, na hawandziru hama nda yinu, na tabu hama nda zinu ya dossier sa yahisa. Ikao hata juge, yaka uboucle dossier yinu ndani juge matafiti harudi, tsudo kaya ha renvoyer mdru devant tribunal ya correctionnel. Sha harudi tsena, ha maintenir e détention he mdru, amba mdru atsirohe. Mana uwo nde juge yaka ufanya matafiti waye, namna arambuwe dossier, no udziwe dossier, no hamba uka mdru yatsiroha. Donc, inshangaza uka malgré cela, ikaba kanongo, ils auraient pu enrôler dossier ya juge ino sa ndzima. Wakati juge wenda mka, eshitwa zikantsa, uka zikantsa, mtsilili, katu mtsilili. Sha, yarishangaza, les décisions yalawa chambre d'acquis. Donc, jusque-là, je dis bien que yo kiri. Mais, e kisharia yo kiri. Sha mwandzo quand même, ye bon sens wiyo ne, no mwendo sondro wa ndrongoo, justement, ngapvo problème. Ngapvo problème, kaba na, bo kaba nunu, oyi mndru ngapvo, shizi ndrongoo zafanya instruction. Ye ndrongoo yahisa, yabaki tsuka irengwa itulwa hule nde hukumlwa. Hodja leo, yadja hukumlwa, ayi mndru atsililiwa katsika hukumlwa, na apvo kapvatsika pvanu ndrongoo yatsi hukumlwa. Bien sûr, ishangaza wandru. Après, yo haki mahakama, shara shiruhusu, shishangaza wandru. Jusque-là, apvo mabundro, inu zo nambia mbaba he mwana, wakati uwo. Ishangaza wandru, ukaya ipvanu mana watsu enrôler hindri, emana yatsudja, emana ratsula hwa hindri, montsi. Donc, tsidja après, rirenge, ndinza hatru ndasi na, emadhwamana ya conférence ndasi na wao harumwa ze dossier zinu, parce que sufanya su AJC, cabinet hatru AJC, bapvuni mwa cellule d'écoute, rifanya mahadisi hatru ndasi na emadhwamana wa cellule d'écoute, rone comment faire, rafikiana ukaya, ngiladhimu, en tout cas, hadisi inu, idjulanihe. Parce que il se trouve que wakati wo wo, ntsu zo wizo, raisi wa daula harongoa, hamba ukaya, harenge zindru zinu ame. Na tsi nde mahadisi ya babahi, oharumwa le 6 juillet, sha ngapvo barua yaparwa upveshewayo, raisi wa daula, msha barua neze collectif zaho wandru wanao neze ndrongoo zinu, hawadjibu ye barua iyo, hamba clairement. Raisi dati hayo wasina bise mwezi, anaka wadjibu, ye makalima yayamba oharumwa e discours ya le 6 juillet, hayamba wayo makalima yayo, harumwa e barua yayo, e barua iyo. Kazi ndrongoo nguzirengwa ame, nguzitunda, kwengela timu wana wanu wahifadhwi. Donc, rishangaya, fasi ya ngwa mada izo, ukaya, yani, malgré zinu ukaya zifanyiwa zihisa, détention juge hayi maintenir. Comment? Ridjuwa rera, mshiri, ali kudjuwa, ridjuwa, ali apora ende mahakama, yeshiriye kwa muzisa. Utsuka para baisho bahi, juge ya onedizi. Sisi rishangaya tsena, parce que ngapvo mazoea yaliyo pvanu. Pvanu ngandzo maraya waelewe. Ukaya, sisi ndisi masuala sisi, zadjiri ndini yashililiwa kapvadjaka hukumulwa na pvo zi dossier hisa hisa na tama hukumulwa. Amwandzo maraya waelewe ndrongo. C'est que hunu en général, wendji Komori pvahanu kwatsi mndru apvaha tsudjuwe mahakama hatru, ya hali yendeleao. Sha ngandzo wandru waelewe ndrongo, na iyo ndrongo ntsu tunga, iyo ndrongo mpe wazidjuwao hunu, na izo ndrongo za procédure. Iyo ndziro, mndru yapvira usoni mwa juge, pvala en audience publique, yapvira libre, ukabeshwa hakondanyewa ne juge, huredjeyi ho prison. Parce que ngudjo fanya appel. Kafanya appel ngudjo ziya, ngudjo bloquer ye procédure, kana ngudjo nda fungwa, parce que afanya appel. Yapvo ngudjo baki pvondze toujours. Par contre, eka mndru acomparaître, hala hula wo magubani usiha, eka hadja pvala, même si afanya appel, she baki magubani rangu. Donc souvent, ngapvo wandru ko, wo mettre en place stratégie, ma avocat, wo djo mettre en place stratégie, wandru wadjuwe mahakama ala ka fonctionner, uka, nari pousser, nari pousser, hata rihundre liberté provisoire. Redje ka comparaître, parce que là, on gagne du temps. On gagne du temps parce que ngudjo comparaître libre, eka comparaître libre, même si ye mahakama ya mka ya mkondanye, yafungwa maha 10 au maha mingapvi, baadi décision makhsusu yarengwa ni juge ukaya, yani ya rendre sur le champ. E mandat d'arrêt, na yo yofanyishiha très, très, très rarement. C'est des cas extrêmement rares. Donc, ça veut dire que e cas, ces cas rares, izo extrêmement rares. Yapvo mndru uwo, même si afanya appel décision ila, même si hahukumulwa, ukaya zingwa hazifanya, sha comme nge pvondze, acomparaître libre, yapvo ngu pvondze, hata usiku, décision ila idjo kahandziwa, nge idje yarolewa, ende ma cour d'appel. Apvo ntsu hamba, difficulté ziliyo, za mndru ko wasa kondanyewa, même ngata nge définitif, ukana nde yatsahwa, yadje yafungwa pvapvo. Yo difficulté ndziro ziliyo hunu, ko, e maraya, na si ma avocat, on a du mal parfois, ya mndru lo pvondze, ya nda ya appréhender, wadjeza ho prison. Eka sa kondanyewa définitivement. Donc, justement, de masisira hara, ndjarara, ya kwa kamada inu, kidjaka prudent. Hata, même si légalement c'est justifié, kidjaka prudent hata mndru woyi. Baadi, kapvaka volonté derrière, ya ukaya mndru woyi, yake libre, malgré mahakama pvo yendeleao. Juzi madjini katoka ngono kayo, République ketsi menacée. À ce point, c'est que apvo, ngapvo mushkila, bese, ngapvo udziro uliyo, baina he vision yahatru, maraya, ne mahakama. Ukaya hali sinu ngiyo nyangu wa ce point, kaya ngaridjo rantsi mndru ya dorode, malgré difficultés ziliyo ne mwa ikao isi wane ze cas za viol zinu, yapvo ngapvo udziro uliyo. Donc, il y a eu, ndrongo za hambishiha, za dénoncer. Sha sisi neri tundu, rendelee mbapvi, scénario leo davantage. Riparisa ukaya. Riparisa ukaya, pvanu e liberté inu, ika assortie na caution. Hari pvanu hashililiwa ni chambre d'acquis, apvadzima caution, à ce qu'il paraît, parce qu'encore une fois, mnyambo ndro, e sharia shiruhusu kaya, ekaya partie civile. Yo ngamnyambo parce que wakati mwindji wandru wandzo uyamba pvanu nadi. Ukaya, pvana avocat wa partie civile, eka djo intervenir harumwa liberté provisoire. Izo kweli, si karidjofanya appel ya liberté provisoire. Sha eka ngapvo wandru wa liberté provisoire, e sharia shilazimisha uka partie civile ya informewa. Eka ngwandzo yafanye avis, yadjo ya donner avis ya. L'article 148, fikiri pvala tiret 1, fikiri pvala. Yo wadhi là-dessus, kaya e partie civile, nge ladhimuo ya informewa, ekaya pvwende demande ya liberté provisoire. Ili yeye, yadjo ya soumettre observation écrite, tenant à l'ordre public, ili pvahe ye juge kakuna décision yahe, yadjo irenge uka ayi katsi mtowa, sha ngapvo amani djo kaya ho mdjini. Katsi mtowa, sha tuka e partie civile ne victime ngudjo protégewa. Ana renge ze hadhari zikudungana, na mndru wa mandru wuko, bien sûr, ye mndru wa tabange présumé innocent, sha ngaridjuwa ondro kaya, udziro wa mwana ndo wa mada izo, mada ya djiundre, nguzo ulonzi yani, yatsuda heleleye, ula mndru yambo ka hamviole, djau comme ça, pvatsina mba préparation. Donc, ne serait-ce que iyo, eka, e faida ukaya, e partie civile informé uka ngapvo liberté provisoire ya hadja, ne serait-ce que utso préparer partie civile, uka, amwana liwa dja demande la liberté, ye mndru langu tsahwa yafungulwa, asheleye, au moins psychologiquement, yatsoka prêt. Au moins cela. Mais hata iyo, amwe procédure inu, kaidja stehilwa, hata. Wamba watolwa, ifanywa avec caution. Donc, également, tsina baki kwa mwe, parce que kadja pvanu he sujet iyo, kwa ko yo nde ilo sous-jacent, mais débat, ni hapvanu. Sha izo pour dire à la fin, ukaya, ze conditions izo nde zatsongeza. Ngapvo suala yabaki tsena muhimu niandzo nisutenye pvanu. E mndru ya saisisse chambre d'acquis, o wandru wanu washililiwa ndo. Tsi harumwa dossier iyo hata opvahanu, ene demande iyo raha ndje una raha. Ndjaba kayitsi shele. Sha ndo raha, djawabu yo tabaka pare sana, sera dambi ridjuwe, e mndru ya saisir chambre d'âge, parce que chambre d'âge, yo kedo dji saisir. E sharia shiruhusu wandru wararudahi wadjuwe, wa demander liberté provisoire. Quel que soit opvahanu demande wao. E ke dossier la kidja hukumulwa raha. En première instance. E mndru wa mwando, nde juge waye, udjuwa waye, d'office, sans que hademandewa, d'office, udjo shile mndru. E juge d'instruction, yani, eka nge saisir, kadja, katsi de saisir. Donc, udjuwa waye tsi hamba ka sans que hademandewa, hamba ka ngamdjo ya mumshililiyo. E wa pvili, nde mndru yafungwa, ni nde prévenu, ni avocat wahahe. Yo udjo udemande, reka usoni mwe juge, reka usoni mwe chambre d'âge. E wa raru, procureur de la République. Waye tse, encore une fois, eka raha kapvatsi appel yafanyishiha. Waye tse nde mndru ulo habilité ya udemande liberté provisoire. Eka ngono kaya, e mana poursuivi, kayitsi justifié leo mndru yabaki ama, ani yabaki libre. La question qui se pose, ndopvi ye mndru ani yafanye demande inu. Hata pvahanu kartsina. Sa nutse dossier nidjuwe zadjiri, hata pvahanu, ndjaparisa, opvahanu, ani ye demande mbe formulé, ani yakautsaha wandru wanu watolwa. Donc, yo ndrongoo ikao, justement, nge muridjuwe, itsike we mndru mradji, itsike wanda wala wambilwa ukaya wa maintenir ordre public, itsike nda wele mana ndzuri tsaheri djuwe pvahanu yapvo. Donc, yo nda tsongeza, mwananyasi famille wa Said Ibrahima, ikao ye mndru, ndo wa mwe cabinet, ama cabinet ndzima ndami naye, e cabinet hatru si usaidia zandrongoo izo, eka ngami, yapvo, Fahami ngeye, même si una uzoevu, ye babu hakubala, ye djapvo, ndami, zo kweli, bidi kwenda mabundjiliyo, bidi kwenda mazendeni sha, ame cabinet ngasi sho waili. Yapvo kapvatsi mana wo imzi ya kisharia, ke kadja ma cabinet dossier, ma cabinet hahe, ke kadji ya ndrongoleya, hau ya rongoleya partie civile, harumwa dossier mada yini ikao, e cabinet ndelo constitué. Haya kati nibe hao barua, ya ntete e cabinet hangu, nge pvenu hao, le dzina la Fahami lo pvenu hao, harumwa e barua. Même si, Nyandzo kaya e dossier, yani, nge usuwe ministère ya Maître Mujahidi, sha iyo kedjuziya, kono kwadji undetsizi. Donc, du coup, c'est clair. Donc, yo ndizo nda kantsi ya hamba harumwa ze média, zadja zahamba ukaya, pvanu Fahami, hafanya nayi, katika uladhimu yarongowe yavumbuwe ma juge pvahanu, katika uladhimu yadunde pvala yende, anifanya plaidoirie. Encore une fois, ngamrépéter ndrongoo pvanu nayamba, nirépéter pvanu encore une fois. E makalima yambwao, kao yambwa ni procureur général. Ya répété wa malheureusement, par ye udjiestimé bâtonnier wa Conseil de l'ordre ya tata leo. Wamba ukaya, ngardo plaider harumwa média. Mwandzo meno wole kalima la plaidoirie, sho shizungu. Sho tsi shingazidja isho. Mndru natsobuwa yangaliye ze lexique, ze termes juridiques. Plaidoirie yo kedo fanyiwa ikatsi do usoni mwa juge. Yaani, plaidoirie shini hindri? Plaidoirie inu texte argument, inu discours argumentatif qui tend à convaincre ye auditoire yaho. Eka udja ngo yambo mnyebe dju, yo kayipara plaidoirie. Mais le même discours, ka uyifanya usoni mwa juge, yamba plaidoirie. Ketsi plaidoirie hapvo udjelezao, ah-ah. Ngiyo plaidoirie hapvo udjelezao usoni mwa juge. Donc dire que un avocat ngu plaider harumwa média, ce n'est pas comprendre fasiri ya u plaider, montsi. Donc, discours na itene harumwa média, na itene mnyebe dju, au mfuri ya pvadju. Même si discours la uyo toujours ni itene usoni mwa juge, yo kayipara plaidoirie, parce que kayitsi afa itafasha usoni mwa juge. Yayo melezo. Donc, emelezo la wayo ni amba mnyebe dju. Tsudja ndjeni yambe usoni mwa juge, yo para plaidoirie. Donc, dire qu'un avocat ne plaide que devant, bien sûr qu'on ne plaide que devant un juge. Mais fasiri ya motsi ukaya, mndru kadju djeleza, katsi usoni mwa juge. C'est fasiri yawo. Yo point ya mwando ya pvili. Na suppose ukaya nde hali ya pvahali la plaidoirie. Na narongowa harumwa média, pvala tsifanya plaidoirie. Na rabe ndizo. Ehe. Yo pvandza zone pvapvi ntsizifanya. Iyo en quoi i concerne ye contradictoire wahangu. Parce que pvanu harumwa mahakama nda yala, e parquet, e ministère public, ila partie harumwa procédure. Nambiye leçon ilo ona partie harumwa procédure, sawa nami harumwa procédure, Ya udona mokaya wewe utsirongowe zinu pvahanu kadha sha, zadjiri hindri, wetsi juge. Zadjiri hindri. Opvahanu zazililwa zitsifanyiwa ndapvi. Pvanu yo nyangu, ho mndru undra pva kalima ya shizungu mara hafu, mndru yambe ndrongo. Et alors, pvo yamba. Et alors, pvo yatowa shizungu. Ye udjifunde harumwa hindri, harumwa texte hindri, izo amba wo izo uzire harumwa article ndayi, ndapvi, texte ndayi yazamba. Ukaya un avocat ne doit pas, ngarabe dizo ila plaidoirie, ne doit pas plaider dans les médias. Yandziwa ndapvi. De trois. Ye pvanu izo e parquet wafanya wahenu usiku. Y compris ye parquet général wakwenda wambe zinu. E ila tsi plaidoirie. Watsoenda ho radio ula pvapvo, ula, ila télé wende wamba zinu zao. E kwadja djeleza. Kwadjamba ukaya izo tsi kweli. Kwadjamba ukaya ila normal. Kwadjamba ukaya ndola uchiliwa, ila nde ndziya isharia shiruhusu. Kwayazamba. Sha yo tsi réquisition yo hao, yo tsi réquisitoire yo hao. Donc on veut nous faire comprendre ukaya avocat kana udjo dorongo wakati ndo mahakama. Sha ye procureur, ulona obligation de réserve. Parce que ye fonctionnaire, udjo rongo. Sha avocat ulona ma profession libérale, ke udjo rongo. Zinu ze ndrongo zi reprochiwao Maître Fahmi. Nge tsina ukamla mdjwantse confrère ya compléter ila ndrongo apvo, nizuka ya ripawa, rende. Après zalawana, Fahmi ya, samahani, ye saisine ifanyishiha, idéposewa. Vina marundu courrier. Yalawana ne, en tout cas, yandzihwa, isinyewa, ni ondro ambao de Conseil de l'ordre. Ani courrier iyo, idja o cabinet, ka convoqué Fahmi, harumwa audience, djuko kaya, le 25 ya humwezi ujao. Donc, riwono après, zalawana yapvo, comme mdjwantse confrère ya djeleze là-dessus, parce qu'on doit nous compléter sur ça. Donc, zalawana yapvo, riwono sortie médiatique yafanyiwa ne bâtonnier, oharumwa ligne ya Lwatwani, yenda yakao critiquer e confrère, ikao hasezesewa mwa ze faits izo, akao critiquer izo, ya mhukumu. Voilà, donc, ngamdjo kaza apvo nike confrère yani ya compléter, ndjeni ngedjeri ndele ya masuala djo kudja kamba. Ok. Merci beaucoup, très cher. Salam alaikum. Donc, kana, de rappeler anu kana pvanu ngapvo ma confrères wasaya ikao ibidi ke ngwao pvanu, mais ha udhuri kwadjashinda ratsanganya pvanu. Ikao wao ndo wandru ikao ngari assuréo ye défense ya Maître Fahmi. Bien sûr, ye ntsongeza hata raka udja riwaswili mahalani ya mada pvanu. Ye confrère hazeleza, Maître Mujahid. Donc, sha mdjo rengeshwa bahashinu. Kentsi mbapvi, harumwa ze éléments. Ne mndru ikao ndo ya reconstituer, no pvahanu ikao ngarendao rende rahukumulwa, parce que c'est important. Sisi ma avocats, ngapvo mwananyasi yashitakiwa, donc yadja yarirenga rimdafi. Ka avocat hanikwa dossier, ukana ya défendre dossier, ze éléments za handani yako uzangalia, c'est la forme. Randzi. Est-ce que forme, pvanu ngiyo ndjema, eka hila djeri tsahe rindjie au fond. Donc, rasuli e client wahatru hari informé récemment, ya ukana haherewa convocation, ya ukana ngulindwa le 25 août, en conseil de discipline, ikao, e barua iyo, e convocation iyo ifanyiwa ne barreau actuel. Ikao ne barreau iliyo hapvasa inu, ikao nge présidé wao ni Maître Ibrahim Mzimba. Donc, nous avons été étonnés de l'apprendre. D'ailleurs, de manière générale, la question s'est posée. Est-ce que convocation inu ngiyo légale ? Ça, c'est la vraie question. Est-ce que convocation inu yalawa no barreau ikao ndo iprésidé wao ni Ibrahim Mzimba, est-ce que convocation inu ngiyo légale ? Ridjuse le suala ilo. Donc, pour nous, non, kaitsi légal. Parce que e profession ya avocat Komori, yo régie par la loi 08-010 barre AU du 23 juin 2008, promulgué par le décret 08-127 barre PR, yaka promulgué loi inu. L'article 31 yahe loi sur les avocats, kana ye Conseil de l'ordre, barreau plutôt, ye ordre, ye composé par un conseil présidé par un bâtonnier. L'article 34, si je ne m'abuse pas, yaka udja yonese ukana ye mandat yahe Conseil de l'ordre, ikao nge présidéwao ni bâtonnier, ye mandat yahao ngiyo 3 ans. L'honorable Ibrahim Mzimba, ikao nde ulo bâtonnier apvasa inu, ha votéwa en 2017, 2018, 2019, 2020, ça fait 3 ans. Donc, les 3 ans zihisa. Yapvo ye mandat ihisa. Donc, la question qu'un avocat se pose, leo, wakati ikao harengwa défendre mndru, c'est d'ailleurs une question légitime. Est-ce que handani ye saisine yafanyiwa ni procureur général ikao nde ulo ahaku ya utunda e barreau, est-ce que inu saisine ilo légale? Udo tsahe hukuma harumwa mndru ikao udjoka uhukumu katsi kadjakantsi namna ikao nde ya lazimu. Pvahe ola udjoka uhukumu hatowa convocation. Est-ce que convocation inu pvayo ngiyo légale? Donc, ce sont les questions que radjuzisa. Wakati ikao udja rafanye débat, pvanu hoka un avocat ya traduisewa devant un conseil de discipline. Ça, c'est légal. Zifanyilwa ma avocat hunu. Il y a pas à polémiquer. Moi, je pense que Fahmi doit s'exprimer. Je pense que Fahmi, parce que, emana wa, on revient hula, c'est que ngapvo contentieux, procureur ngono ukana ngapvo ndrongoo zatsu lazimu. Fahmi ngono ukana ze ndrongoo zahe zi lazimu, ripveshe arbitre. Ami ntsina problème ne saisine ya procureur. Wala ntsina problème ne défense maître Fahmi andzo ifanye. Mais l'arbitre, est-ce que woyi nde ya lazimu? Vous pensez que si ngaridjo ka hende harumwa audience le 25, rende client wahatru rikubali ya hukumulwa ne Conseil de l'ordre ilo apvasa, présidé par Mzimba, mais ça jamais. Yo nde opinion yahangu, c'est pas l'opinion de la défense. Yahatru sontsi pia. She yahangu, mais ça jamais. Ze élections ngizo le 25 août. C'est carrément un mois. Conseil de discipline. Conseil de discipline plutôt. Baki un mois. Donc, relancer appel, sisi ma avocat wa maître Fahmi, relancer appel. Eka wandru walo ne barreau apvasa inu, harumwa wakati uwo, kwatsurenga semaine pvanu, wa organiser wa assemblée générale. Ikao yotsohisa usiku, une journée, c'est fini. Je vous rappelle, ya ukana ma candidats wa usuccéder maître Mzimba, wa uwasangwao, wa u d'ailleurs, wa wapvesha barua ya ukana na m'organiser assemblée de renouveler barreau. Barua ikao kaidja répondre wa favorablement. Je rappelle que Mzimba lui-même, il peut être candidat à sa propre succession. Il n'a qu'à organiser l'assemblée générale. Eka mwandzo yadje yahukumu e saisine yafanyiwa inu, apvo nge yadje ende candidat, yavotewa ne barreau, ne ma membres, ne ma avocats, kati la kavotewa ngudjo endelea. C'est simple, c'est simple. Eka itsoka kadjazifanya, c'est un appel ikao si ma avocats de la défense ngari lancéo. Eka itsoka e bâtonnier katsuzifanya, apvo nge dans ce cas ngari déclinéo ye appel yahatru ripveshe procureur général. Monsieur le procureur général yarenge ze dispositions d'ici le 25. Apvo nge 25 d'ailleurs kaitsi mana yo ifixewa ni conseil ikao kaitsi légal. Donc yarenge ze dispositions ya ordonner wandru walo yapvo organiser ze élections. Kati la kazi organisewa, ngaridjo udjuwa ukana ngarendao harumwa arbitre ikao hareconnaissewa ne sharia. Moi, je le dis, mimi, katika avocat wa Fahmi, Ngami avocat wa famille, eka wana marikubaliana ye ndzia ya défense iyo. Rende harumwa audience le 25, avec le même conseil. Mimi, ngamdjo fanya hata niwa convaincre, risoulever incident iyo, eka kaidja kubaliwa, rirentsi. Rirentsi parce que ntsina ukubali e client wahangu yende yahukumulwa ni barreau, ni conseil, ikao kaitsi, apvasa inu rizambao, kaitsi yapvo kisharia. Donc, haina ndrongoo zidjo kautsaha zifanyiwe. Haina namna zidjo kautsaha zipvire, nazipvire, rende harumwa ye mahakama, sha narihukumulwa ni wanadamu ikao ni walazimu. Je le rappelle, l'article 31, l'article 33, l'article 34. Kamwe ngoni mwa ze raisonnement ranikiwa ya ukana, ngapvo corona, e mana ya assemblée itso organisewa, ngapvo corona, ngapvo wandru ikao, mavoka ikao ngwao pvondze, wana udjua uka pvanu, alors que l'article 34 a bien prévu ya ukana, non. Eka ngapvo avoka utso yapvo, ngudjo djua donner procuration, mandat yanike avoka mwananya, yamvote, c'est simple. Apvasa inu hata misihiri ibulwa, hata ze djumwa ngariswaliyo. Nkartsusilana na mndru, nkartsuwana na mndru. Famille obligé yadje, yadjeleze comme tout le monde. Il est obligé. Parce que mahakama ngwaona ukana, non, non, pvwafanyishiha discrédit. Ama nde terme nde yarumilwa. Discrédit. Ok, d'accord. Yo haki yahe. Yo saisine yo haki. Famille pvahe ngena haki ya djidafi. Sha narengeze terrain. Wakati pvwalo mpira, il faut pelouse irengeziwa. Itwa madji. Il y a des millions qui sont investis, wandru walekeze. Ili, eka wandru wadja ngwa pratiquer ila activité, idjua uka légal. Donc, pour terminer, uziya. Je rebondissais tsena ukana ngam tsitabiha, parce que j'ai lu Al-Watwan très récemment. Tsiwone ula arbitre tsena. Tsi wa haki pvo. Harenge client wahangu, ça a donné point de vue yahe par rapport yahe saisine yanikiwa, ule arbitre hasa hukumu, mi zintabisha. En toute sincérité. Tsina hata problème yahangu na mndru tsoka yontsi. Sha tsitabiha, holiho ye client wahangu harengwa ni ola mdru ikao. Harengwa ni ola mdru ikao ngudjo kauri hukumu. Harengwa hende hasa hanikwa qualification. Zindrwa djina, ikao ngazipvuwao ye sharafa shahahe, yapvo déjà ye hukuma isa iroha. Au-delà ya ukana, kana udjua uri hukumu. Heze raisonnement na ya avance yapvo. Sha tsena hasa hukumu. Mamdjuziso, pour terminer. Amandzo ndjuo mahala, ola arbitre, ola président, ola bâtonnier, yakahamba ze ndrongoo zinu. Yanambie tribunal yakaya, devant quel juge, Al-Watwani wakapvo wakaurenga noti. Moi, j'ai envie de le savoir, mais s'il vous plaît, amandzo nidjue. E prétoire, Maître Mzimba yakaya, yakahamba ze ndrongoo zahusu e client wahangu, client wahatru, Maître Fahmi. Yanambia usiku, e plaidoirie wakati yakahuifanya, elera katila nende Al-Watwani na uzise nipve huissier, ende ya confirme ukana pvanu haka dans une salle d'audience, hakahamba ze ndrongoo zinu. Hakapvo mwembe dju pvo mahakama, devant un journaliste. Il y a un journaliste, c'est la presse. Nde mahala kahamba ze ndrongoo zila. Donc, est-ce que, kedjadjoka ndjema, kamdru hala muhamba ukana, non, non, mais avocat namdaze, fermez-la. Vous parlez trop. Ngamwambao zindji. Namzie, mtsidorongoa. C'est simple. Mproposer loi. Ono, ende yavotewa. Ukana avocat udjo bwe hanyo. Eka tsi devant mahakama. Avocat udjo bwe hanyo. Udjo hundra sanction kadha. Wamwangariza hambwa ni mujahidi. Mribule sisi. Rikane fursa ya urongoa. D'accord? Sha, au moins, isho sharia shile, ukasi obligé respecter sharia. Ngaridjo uzia karina urongoa. Na sisi, karidjapveha appel Marekani, Facebook idje pvanu, nous avons appelé Al-Watwan, nous avons appelé La Gazette, nous avons appelé les journaux, les presse, ya lazimu ikao ngizo reconnu harumwa entsi inu. Donc, karitsu plaider Facebook. Eka La Gazette ngawe na option ya upveha emakalima niyambao en direct sur Facebook, c'est ton problème à toi. C'est ton moyen de communication. Pour toi, c'est plus efficace. Et je m'en contrefiche. Omuhimu wahangu, ngamina message nandzo nilancer, tsipara e presse nationale idja. Eka nganina option za ulancer Facebook, Instagram, na indrini, c'est votre problème à vous. Et que si ça dérange d'autres, c'est leur problème, c'est leur problème à eux. Donc, ye zalawana, ngaritaabihao, ngaridjendineo, ne makalima ye président wahe barreau, le bâtonnier, yayamba, lio nde client wahatru, hamvumbua nayi, karina humshitaki, parce que nous, nous croyons en cette liberté. Karina humshitaki, en tout cas pas pour l'instant. Eka e consoeur ngena ndrongoo za urajouter, ngudjo rajouter. En tout cas, eka hazi heni ramba pvanu, izo hazamba. Na izo rizihadisi, eka ngena ngudjo endjeza, sha eka kapvatsi, Maître Mujahid ngudjo endelea modérer. D'accord. Aya, wakati ndrongoo za ndjeza, mfikira msabu zinu weka futu mkatsi na zindjeza yeye. Wambi sikira mbisele masu, parce que misa tsiro ngo wani. On est en direct. Ah, on est en direct. Donc, je pense en tout cas, kena kauzi ya Maître Foutouma Tsirongo, même si ngasi harimwa masuala, kaira mbese, ngudjo dji. Kazane système ili, nda ila furswa yahe ibaro inu ya ufanya ndrongoo tsoka yontsi. Haukaya ibaro inu, e mandat hayo ihisa. E mandat hayo ihisa. E pvanu pvadjuko, tafutele, e pvanu isi wa dayi, montsi. Wadjo, sika djo deviner réponse ya wadjo mora, djo kama kaya révoquer affaire courante, entre guillemets. Sha affaire courante, légalement, il y a la définition. Na exercice inu ya udja wa juger avocat, ya mission conseil de discipline, ça ne fait pas partie de ce qu'on appelle les affaires courantes. Yo mimi ndo pvo nakandza nishagizize ukaya, e baro kayitsi, e mandat yahayo ihisa, no kaya, eka ngwadjo ka udja wadja rambia, wa sisi ngari intérimaire, kaya, mandat ihisa sha ngari évacuer des affaires courantes. Upase mndru hama conseil de discipline, ça ne correspond pas à un acte de gestion ya affaires courantes. Affaires courantes. Mimi juste kabla kama juste warenge, ndo rappeler ndrongoo muhimu wa mcompléter, enfin, ngamdjitsanganyo na Futumu na Idrissi. Na mbuka pvanu zo Idrissi montsi yamba pvanu, zahusu kaya, il est hors de question que client wahatru ya répondre usoni mwa conseil ya mandat iyo itsiyo na mshindzi wa sharia. Quoique, ngasi tayari, ramdafi izo yamba ukaya harende usoni mwa mahakama, sha mahakama montsi, yadjoka mahakama ya kisharia. Montsi, yabidi mahakama, kao, ngadjoka mahakama parce que wandru walwa harumwa iyo, wakiruka wandru mahakimu. Donc, yo kakarina ukiri na mayoja, eka tsi nde hali iyo, yo tsi ya Idrissi Waishe, iyo nde équipe kamili. Je pense que Futumu kana mni contredire, parce que ça, on avait discuté. Sha. Fika kini Sohani. Wani ma membres wahe baro, wa démissionné wendji, wandzi kasina presque plus d'une année. Ma membres wahe instance inu ya lazima iketsi, iwangalie hadisi inu, wa démissionné, notamment Maître Tadj, Maître Nadhifa, a démissionné. En tout cas, wo warambia ka wa démissionné, ngasina plus d'une année, kwatsi harumwa ye shengo ilo. Donc, et deuxième point, yahusu ze affaires courantes. Pvanu, na hata ye théorie ya affaires courantes iyo, bon, ngamwelewa Maître Futumu kaya, kidjo kiri dje zamba, zo ndo hamba wo. Zo kweli hamba ndo, hamba kaya, hata, ani, ika ngwa baro ya siro affaires courantes. Tsi baro ya udohenda yarenga décision nkuu hama mathalani admission ya wandru harumwa profession, yo tsi hino yabidi ki affaires courantes. Walewa? Yo ndo kena le légitimité, le légalité, ndo zifanya. Hau ya sanctionner confrère dirigeant en juridiction. Ani uka juge, yo tsi ndrongoo kumtsudjua, on appelle ça une affaire courante. Mwelewa? Sha pvanu be, au-delà ya iyo, moi, j'ai une question que je me dis. Eba no ya fréquenter ngevo kwa uza habari. Za habari. Za habari aje itso parwa. Za habari. Eba ne mana rengo wa otage aje, ya e mavoka, e professeur rengo wa otage ni wandru. Walo wandru duhazi, walo mhazi inu, wadaza wangaliao. Watsutayi warongowe, watsu produire le tout petit doigt, wambe tsi nde hali iyo. Sha eka Mujahidi au Idrisi harongowa, oh, ya mtru wa ajabu. Moi, je pense qu'il est temps, ngo zinu zikaze kifu, apvanu. Pvanu mastehi, pvanu hazi inu hazi ko ipangiha, ha mastehi na mdjibaliwa ki mastehi, wa ma confrères. Ce qu'on appelle le principe de confraternité. Ne confraternité inu, tsi ndo quartier pvanu tsi nuko mhono. Confraternité de mastehi, ya ukaya pvo ndo mi nawe, nifanye hazi ndzima sawa nawe, utoshifu hangu. Sha lo harumwa pvahanu ko, ani kungumba nyula hatru pvadzima, damu biyo ndini, ustehi. Na pvo hunistehi, utsostehi uka pvala tsunika muda, tsunika manda muda kadha ihisa, unipare, wamkata, wambe tsi hali. Sha ngapvo ndo pvatsahwa, za arguments ziliyo, ngapvo ndo pvatsahwa. Ah, pvala maha, tsawe, ngapvo mbila paro shili ye manda ya, tu es. Et alors? Donc, ye ntsi inu ngapvo paro djo badili. Ye baro yakana mathalani wandru 20 djana. Leo ndo na wandru 50. Ngusonda udjibali yo usoni mwiyo sawa na wakati wa, wandru waka, wandru 20 na wandru 10, hau? Non, mais faut, c'est pas sérieux ça. Donc, ngaramba ukaya, pvanu, hata ya fréquenter yo rangu, n'a pas être invoqué. Parce que pvatsi mbano ngo ya empêcheo, ye AG tsifanyishihe. Donc, rien n'empêche jusque-là. Et procureur général. Ikao nde asise conseil waye, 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 waye. Yarenge zi mesures zahahe. Et Assemblée Générale ifanyishihe, Fahmi yadja hukumulwa. Sha iyo, hadisi ukaya, ngapvo niko fanyishiha hukuma ya Fahmi, usoni mwa conseil tsiyo. Yo hadisi. Maître Abdallah tso yadja pvanu arangaria, umoja mbapvi. Sunga si, wamba ngasi wendji mbapvi, sha unu ndo wa, ngasi radjilibere leo pvanu. Kangena na kalima rangu ngeri djine masuala. Assalamu alaikum. Ok, abo. Assalamu alaikum. Salam. Ali Abdou Mkubwa, Facebook FM. Suala langu, liho nde, dawa inu ngiyo, ani, c'est-à-dire, ngiyo hama guerre médiatique. Parce que mzima ngudjelezo hula, pvanu maavocat wa Fahmi, ngamdjeleza hula. Sha mi tsikandzani, le suala langu likantsi namna inu. Uka ngaridjo uka ngasi Komoro. Yeka ye mahakama yende yafanyishiha. Yahe le 25, yoka uFahmi ngupvirwa en conseil de discipline. Wende watolwa hukuma yawo. Ye hukuma iyo ngamdjo ikubali, hau kamna ikubali, parce que ngaresheleao, hunu Komoro, inu, hukuma ngefanyisihao mbapvi sawa na wakati lahe Cour de sûreté. Ma avocat, mwende mabaka mtsu assister, harumwa ye audience. Yeka ye hukuma yende irengwa, Fahmi harengwe sanction, nganyi, ngamfikiriyo ndrongo hindri mdje mfanye. Ngamdjo shinda mziye hukuma iyo hau ngamdjo mbuliya. Non, je complète. Harumwa ye question iyo, je n'ai raison, je n'ai malheureusement. Maître Ibrahim Mzimba, makati yayo, miongoni mwa wandru wadjo waroha ho usali. Shila na ya mwe, ne wayo. Ikao d'ailleurs, yani hadja adresse de presse, wandru waroha yawo, wontsi wala trajeni wala, d'ailleurs, miongoni mwa wandru wa consoler siku iyo. Donc, tsikandani mdjomba, parce que wafanya tentative ya mahandani, zibara versewa, hawe aka, mkauji, nusu ya hanyu, akauji kaye, nandaye, Isa, ndaye, wakanu za karinayi, samahani, kaidja pasi. Inu, idja tse, nenge illégal. Kidjala timu ya hukumuzi. He. Nge pvanu nyinyi, au-delà ya zinu. Kamtsina namna udjipanga, pendant cette période, ze 3 semaines zabaki zinu, le 27, c'est 4 semaines. Ushinda mfanye namna mrainise. Mfanye aja mroje ne mrenverse, au ngamtsi mbuliya. Parce que mfikiri ka, kwa kila swa shangu wadjo ufanyisa ye mahakama. On a titre de rappel. Tamdjo tamna guillemets, parce que, justement, avo mrappelé un rongo, e Cour de sûreté, wende wa soulever wa exception, kazidja kubaliwa, e ma avocat waroha. Donc, ngamwandzo nidjuwe, parce que wakati waroha, bâtonnier, Maître Ibrahim Mzimba, Ede yahima devant la presse, yakaushaga. Ane amba ombondro, hakaushaga. Ze video ngizo yapvo ngasi nizo. Donc, hakaushaga, hakauvumbuwa ye mahakama. Hala mahakama kina haramu, ye mahakama yendao pvala. Kadjenda harumwa tribunal, mredjezo, devant la presse, ye presse ya Komori pia ikaya yapvo. Ode mahala, e discrédit yandisa yapvo, d'ailleurs, ode mahala kaushaga, e mahakama. Mahakama kina haramu, mahakama ya hindrini, mahakama ya djana. Eza pvili, eza husu ye. Voilà. E tenue yahe audience. E tenue yahe audience. Donc, tu rappelles tsena, jusqu'à nifanye rappel, sha pvo mdjahidi ngudjo djibu ni wasaya. Donc, kana rika rifanya assemblée extraordinaire. Parce que pvaka ndrongoo ikao, e ma avocat, wakaona ukana, kazitsuhenda, kasudunga ze ndzia za lazimu, notamment, ye swila handzima rilo nayo, ye loi ya 2008 ikao tsi cité pvanu, pvo handani. Donc, rifanya assemblée iyo, wandru wavote. Wandru wakapvo eka rika 10, e shenda, wamba ukana kwatsutsaha Maître Ibrahim Mzimba. Wamsiso pvontsi. Huissier de justice ha acté. Donc, randzi ndayapvo, Maître Mzimba, ndo ukana katsi bâtonnier wahe barreau ya Moroni. Hadja hafanya recours, raha jusqu'à maintenant, karidjahundra décision. En tout cas, rasignifié lwayo ya kisharia, pvaye ya ukana haredjeziwa, ani zila vote ikao e ma avocat wazifanya, ila, o expression waifanya, idjeleha au kaidjadjeleha. Donc, on considère ya ukana, il l'est pas. Pour aller vite, e rappel yafanyika djana, effet suspensif ? Nde appel. Ah, ya Maître Mzimba. Yo suspendre, sha raili pvwaroha hukuma. Pvwaha muda uko upvira, eka kudja, eka uhundru kudja nsignifier, yapvo, kaitsi suspensif wakati uwo. Sha narilawe ipvo, pvanu pour l'instant, si ngasina client, wendo ya hukumlwa. Uka madeheli nazamba, umahala rendao rafanye mahakama yao, na warahatsihe. Na wanyongohe, wake tranquille. Sika, si ukana, e client watru atsende ya hukumlwa, nende. Halafu, hautimizi hata, e confrère adjo continuer. E yabidi yado babuha, yabidi rike harumwa échange ndasi naye, wo procureur général. Sha tsi nde hakimu, djoka uri hukumu. Mi ngamshangayo, mtsudjua. Moi, je raisonne en tant qu'avocat. Ngamina client djoka umdéfendre, ngamina twaramuo. E mdru yabidi rido échanger ndasi naye, c'est le procureur général. Wo nde yashitaki. Ashitaki client watru, narishindane hunu. Mais raha ile arbitre hasihi tsena hasisinanga. Yapvo ye ulawizani, normalement ibidi uke djao. Eka huwe udjoka uhukumu, ubale mbapvi yaho udjo sisi hunu mhono mumeni. Yapvo déjà sisa risihi, raha uwizani wedja hantsiwa. Donc lile twaramuo rilo nalo. Ye AG na organisewa, tsi ze vote, kangwendo candidat yende, kanguhundru yahundre, dja hukumu, kasina problème. Kangapvo ma avocats watso pvanu, ils vont voter par correspondance ou par procuration. C'est simple, pvanu si karisi ndede. Pvanu hata fahamiwa, client, katsina uhara, katsina hindri. Non, non, du tout. Sha yeye, hamu yalo nayo, uka na hukumlwa ni institution ikao ngiyo légalement établie. Yo raye rasire sharia, wandru wavote sharia nshila, wa publier sharia nshila. Wao, naze ndrongoo zinu ngazidjo wataabisha. C'est l'union qui souffre. C'est l'union des Comores qui souffre. Ya ukana mwanadamu, edja doka djuma e sharia. Ça, c'est grave. Yabidi ze ndrongoo zinu ziziye mbapvi. Mwanadamu kana udjoka djuma e sharia. Tsi kapvadjo eleze client watru kana. Non, non. Pvanu kahura dielwa kubali. No ri respecte sharia. Apvo pour répondre à la question, si c'est karende daila, e barreau daila, karina hwenda, karina usiéger. Non. Eka pvwaroha hukuma, on va assumer. C'est problème. Chacun assume ses responsabilités. On va assumer, ye hukuma yaroha, on va assumer, no, ngargeleze client watru. No ronese ukana ye sharia, kapvatsi mdru tsoka uyontsi ulo djuma ye sharia sha Komori. Non. Kapvatsi. Le bâtonnier n'est pas nommé par décret. Yadjoka pvo ngufanyilwa prolongation hau dérogation. Le bâtonnier hanikwa confiance ne maavocat wa Komori. L'article 33 ikaza ukana le mandat, c'est 3 ans et 3 ans ipviri. Mi juste un petit complément, un petit. Namba ukaya, natafautishe ezadjiri usiku ula pvafanywa AG, pvavotwa vote mdru djina, yadja enda ya retokewa cour d'appel na leo. Tafauti zadjiri. Ba, oui, na, mdo tafautishe. Mdo tafautishe situation ila, ne situation inu. Ka e situation ya mwando ila, kapvadjaka problème ya mandat yahisa. Pvaka problème ya effectif yahe Conseil de l'Ordre, ya wandru wa démissionner, hasibabu mdjibaliyo wa shinamna wakaya harumwa Conseil de l'Ordre, yatsungizo kaye e Conseil de l'Ordre kayitsi na nabidi kaye. Kilazimu fanywa élection, wandru wadjina conseil no djina. Ede motif yafanya. Reproche wa usiku ula. Ukaya hari riconvoqué nayi. Wandru wa convoqué tsi ndasi. Encore une fois, rizamba usiku uwo. Ukaya, oharumwa e texte yahatru, ya mvula pvanu ndo ne confrère Idrissi, Maître Idrissi. Kapvatsi pvanu ukaya mndru kadha, nde iladhimu ya convoqué assemblée générale. Encore une fois, ngamwa insisté, e loi iyo, si karina ufanya djatsa wao, wadungu wa mazaria, watoto we article. Hau watu warauna manongo, watu warauna ba règle, watu warauna bonesha rashiliyo. E texte iyo hata juzi, mndru anuzisayo, journaliste konge pvanu, hanuzisayo tsimbeshe yayo. Na wile umangaliye, kapvatsi pvanu pvandzihwa, ukaya, e assemblée générale yo convoqué wa ni mndru kadha. Yo hazi, yabidi dje ifanyiwa, ne règlement intérieur. Et encore une fois, miyo rangu siku leo ne baro ta leo, karidja paro kana règlement intérieur. Wafanywa hazi yafanyiwa, yakubaliwa harumwa assemblée générale yahe e mandat inu, yahe, yaani, e bâtonnier futu mkatala kana ra vote bâtonnier yadjaka udjeri toke. Wa iho même si yakadja communiqué wala e décision. Iyo nde waka wafanya hazi ya règlement intérieur. Sha yapvo, rangu yapvo, kapvadjafanywa, rangu siku e baro iliyo kapvadjafanywa hazi ya mada iyo. Donc, e hale texte yandzihwa. Yandzihwa ukaya, ye assemblée générale yo présidéwa ne bâtonnier, hau ye doyen d'âge. Iyo irambia ukaya, fasira yapvo, yo ukiri itenewa ni wandru eka tsi nde bâtonnier. Eka yanga yujo président ni mndru utsi ndaye. Parce que raha karitsudjuwa, isha kasidjamba yo kwe convoqué ndopvi. Kedjamba ndopvi. Sha amba yo i président nde bâtonnier, hau ye doyen d'âge, on estime ukaya, ndapvo possibilité jusqu'à ce que le maître ifinishihe, ya ukaya, wandru wadjo watenir assemblée générale, watsine bâtonnier. Surtout que bâtonnier a décidé kwa sharia. Parce qu'en l'occurrence, ha décidé ukangu wariyo sharia. Isa ngamina namna uzamba. Zéro sharia. Donc, amzo suka ya situation ya pvili inu djina. Inu ya mandat yahisa. Mandat ihisa. Kamdja paro mndru mandat yahisa, yaridi ya doka ntse poser. Hata affaire courante ifumla wo inu. Ya affaire courante ngedjo kudja pinda ba. Ema na tufasa bijira hindri. Maître Abdou Moustapha Laouta na Salama hili. Suala la mwando, uhusiana ye conseil de discipline. Est-ce que kapvatsi quorum ikao ngiyo nécessaire, ngi mndru wa statut harumwa, samahani. Question ya pvili, amwantso tsi ikao Maître Nziba kani, kana code yao, malheureusement, pvili ngi vraiment. Akaonesa kaya haraka mwandzishani mavoka, ka si vous jugez nécessaire, ya uka mtene assemblée, malgré les mesures barrières, kamdjo mfanya, kari kamdjo donner réponse, kana mdjo. Zishinda ubizo, bo journaliste, sérieux. Sérieusement. Usome article, usome article, loi, yo. Usome article, loi sur le poste d'avocat. Si, nami. Paro sha djawa wanda ilo la bâtonnier. Paro sha bâtonnier ya subuti amba ngoma ndaizo pvahanu wewe. Ukaya ngusezisewa no wananya ma confrères, ukaya organiser ze voti ba ze ngozisi. Usezisewa ne procureur général yamba ukaya fanya voti ba ze voti ba mandat huhisa. Yamba ukana mfanye zo nyi mwandzao. Betsa fera hangu. Fasira bo hindri, yo madharau. Ani ngudharau o wandru wale wale na wame baro. Kangudjifanya kati yandzao yeye. Non, ils sont sérieux parce que pvanu ngasi, sont spécialistes wa sharia. Mdjuo ke ntsi inu, inu ntsi ndziro ntsi inu. Ye ntsi inu kahamba ndrongoo za kweli, uzinyongoa hudjeleza, wo mtsovu ajabu. Sha mndru mndru hazi. Kange mndru mndru hazi. Hina tutwa hamba, ngeladhimu rikubali, ritsabe tsi nde hali iyo. Même si ngutsamba mnyanya. Je suis désolé, mais moi, je suis choqué que tu me dises que asukuta pvanu, amba ndrongoo ma ndaizo. Apvo a démissionné, rambe ka démissionné. Ya kutoa saya, d'ailleurs, ndio shanga ikamba démissionné. Na en même temps, urongowe makalima urongowa, wawo ngamdisqualifiéo. Pvanu be shiko i Conseil de l'ordre. Inu yaka, yani ika. Mais on ne peut à aucun moment, lirentsi mdru woyi yambe makalima nu leo, ya siéger me Conseil de l'ordre iyo, ya hukumfahamu. C'est impossible. Hasa adjidisqualifié, uka yetsi juge. Harumwa affaire inu. En tout cas, harumwa affaire inu, je veux dire. Donc, comme on dit, ukaya, soyons sérieux, yetsi makalima ya dhwamana. Wambo ye dhwamana wa barreau yayambe pvahanu. Ngamdjuo, kesi djore ngono wandru, wadjamba ahe, Mujahid Andjabo ahe lingo hingu rongozo mwahe naye. Sha kapvatsi mdjo ona ye gravité ya makalima ya dhwamana hama nguwo. Yakayo makalima nguyambo. Ya dhwamana kamili. Utsimba mdru bahi, c'est le bâtonnier. En tout cas, ngwambo ye bâtonnier. Ukaya tsi wadjibu, sababu wao nizo ono wafanya wo, isho hindri. Donc, point, ndrwadjina yahusu e quorum. E ndrongoo ngiyo clair. Yamba ukaya, e Conseil de l'ordre, e loi hatru, ipangiha, apvaha inu, he nombre ani lo mwe barreau, ha wandru shenda. Ye article djamba ukaya, ekaya ngapvo mdzima ya poursuivewa en matière disciplinaire, ye hukumulwa nde Conseil de l'ordre. Donc, nda wala wandru shenda wahe Conseil de l'ordre. Yo ukiri wanu wa déroger, wadjamba uka, ngaritao quorum. E quorum kedjamba ne loi hatru. Idjo kayamba, eka pvwaka règlement intérieur, kayitsi. Donc, kapvatsi mdru djwenda harwe mpango wahahe, wetswani hahe, adjare imposer. Donc, ce qui veut dire que on se contente de ce qui a été dit par la loi. E loi yamba ukaya, e conseil ipange ha wandru shenda, yapvo ye conseil de discipline, ndo wandru shenda wao, parce que yo wandru wapanga hindri ni. Kakawatsi, yapvo kayitsi constitué. Kakawatsi. Ngamdjuwe zidjo hambwa. Wandru wamba uka, wewe, sha pvala pvaka affaire tsa ila ya mwando, ya jugewa ila mbeseme ya mwananyasi. Maître Mahamudu. Ben, écoute, pvanu mdru kana mwaiya, mwa sharia, mdru kana mwaiya sharia, uka ku évoquer. E juge pvayi katsu obligé tenir compte, parce que kayitsi d'ordre public. Kakudja yamba, yo choix yaho, ça, oui, soulever. E juge pvayi kana udja hu statuer sur ça. Na we kudja mdemander ya zo statuer, parce que oui, juge. Yapvo ikao la kadja mwaye ila, yo tsi façon ka yapvo ye udja maudu, katsina droit yambe. Non. Donc, c'est vrai, waka wandru wadafi Mahamudu juzi. E zinu, izo zila zimu zamba kazidjamba, izo kweli, yo choix yahawo. Le système de défense yahawo. Nous, à aucun moment, on peut pas accepter ukaya mndru yapange ndrongo zahe, kashara sho tswani hahe. Bon, halafu mndru adjana lula barongo, no kardafika ntsiba relewana. Ngamdjuo ka c'est tendu, hein, au sein du barreau, je le sais. Mais tout ce que je demande, ye, o sérieux na nusu ya wandru, wandzo warekeze uka uma sérieux, ngwatabihao na ndrongo zambwao, na djau, na djau. Tsidjohandza o sérieux wontsi na wakenuo, warongoze, warwariao, wa mwando, warwariao sharia, sha hatru, watrendea, wawambie uka, ngamfanya unayi. Badr Ahmed Said, ADFM. Bon, nizokana masuala mayili hamara, donc, en matière ya procédure, tsidjotsaha nidjuwe, baina yahe fin ya instruction ya dossier, en l'occurrence le dossier kauli ya kauli kambale pia, ne ordonnance de comparution, est-ce que ngapvo délai yakaubidi respecté wa, c'est-à-dire ukana itsi honde, mula mwindji ka mwezi. Donc, suala la pvili, Maître Fahmi, le supposé bâtonnier, comme l'a dit Maître Mujahid, pour le paraphraser, et le PG, ani wontsi pia ngwambao, haina mndru ngwandzo adjeleze hama yedi ulu ne haki. Sha kapvatsi mndru ikao ngutoa nukta ya sharia, ipermettre Maître Fahmi yedi harumwa ze télévision, ya commenter décision ya justice, et le PG, kadjaronesa sharia, shizi ya Maître Fahmi, yatsende harumwa ze plateau. Ya manu, est-ce que nyinyi ma avocat, ngamdjoshinda mrinike nukta ya sharia ipermettre un avocat yedi ya discuter, au yedi ya commenter une décision juridique, harumwa plateau ya télévision, parce que yo ndo pvanu fanyishiha, kamwamba miyemeni, manu ndjeshi. Et puis, de trois, une question à Maître Idriss, ukana, leo mathalan, eka ye Conseil de l'ordre wende wa siège, warenge décision yahawo. Donc, eba maudu eka wadja wafanywa AG, wadja bâtonnier wa lumeni. E décision ndjoka urengwa ne conseil, harumwa e conseil ikao kaitsi légal, est-ce que ngiyo attaquable par ye barreau ndjoka ule? Kapvatsi article ya ruhusu hau ya ziya. Mdjo redjeyi Wandru wadjina. Kalo hambia ukaya, ze décision zo mahakama, lazo handziha ukaya statuant publiquement. C'est-à-dire que, yapvo kapvatsi, yapvo nge sha secteur professionnel, agosa, hukuma ya roha pvala, ngasina fursa ya uyamba. Hata kapvatsi secret professionnel, parce que ragosa mbwa publiquement, yapvo rawe, rasilone, qualité avocat, ranyimtsoniyo, ngamdjo djuwa mwi commenter. Ukaya, yo liseke publicité, caractère public, heze décision zila. Mbwa ya, mbwa chroniqueur judiciaire, eux, ils sont là pour commenter. Comment un chroniqueur judiciaire adjo djuwa ya kena hazi ya u commenter, ya u rapporter, ya u informer, e maraya, eze hukuma zalawa mahakama? Sha, un avocat ne peut pas. Ola upviho, ulo hari pvala hambwe décision tsi djuwa. Karidja yona. Dès lors que décision zo ka statuant publiquement, apvo we journaliste, ndo djuwa he wandru wala mbe uka, waroha décision kali. Pvanu ngasina tafauti mbili. Ngapvo u critiquer na udeya. Iyo, les termes izo ndizo na problème mwa, si wa Komori. Pvamwe katsamba ukaya juge ola ha décidé ukaya, ngapvo prescription. Sha kadjamba e délai de prescription ya isa telle période. Iyo critique intellectuelle. Iyo c'est normal, c'est un exercice, iyo ni hazi hatru. Tsi kasina ndrongo zinu djine katsi nizo kazi za hamba. Ah, pvala ika ulazimu ya, e délai de prescription kadja i déterminer. Na mi tsi amba ukaya ni isa telle période. Donc, nyapvo ze, e délai kaitsi consommé. Ah, iyo ne la critique, sisi, riko hamba. Sisi riko hamba. Na mi na expérience, puisque personnellement, j'ai été suspendu. Mfahami we harumi wa sharia shangu, harumi mwa wangu. Haukaya ngapvo décision ya roho, ha saisir, na izo pia. Mimi ke président wa cour d'appel, hatso suspendre mimi femme de ménage wa hahe. Ngamwonao. Et pourquoi ? Parce que tsi somo mot à mot, mot à mot, décision ya roha mahakama. Haba tsifanya discrédit ya mahakama. Mais yo décision ya sa prononcé, ya, ça faisait même plus de 2 ans ya prononcé. J'ai répété mot à mot e dispositif ya he décision ya roha yi, ça m'a valu une suspension. Donc, eba mlazara mboka, ena rizilwa officiellement, abo kamtsi do rongowa, na sababu djo sharia mboka ya karno djo rongowa. Si ngamdjo dazi. Djabo kora mboka ritsi do hamba ze dossier loni zo ho mihononi, zatsu jugewa, kapvatsi mndru djo rizo reprocher ukaya riparo la, mwa, radio de la mboka fulani, la shitaki fulani, baba la djaba, baba la djaba, baba la djaba. Abo c'est ça, mboka ngapvo secret professionnel, ngari respecté. Mais du moment que la décision est rendue publique, on fait ce qu'il faut comme les autres citoyens. Mimi nafikiri ngo zo, ngo mbapvi. Allez-y, allez-y. Nzo ngo wadhwihi, pvanu kapvatsi ama complète majawabu, aya utimize majawabu ya jawabu, mswala jawabu plutôt. Nzo ngo zo wadhwihi, pvanu kisharia, udjuwa pvo tasi, upva nkandu, uno chayo hanyu, urenge taxi, se mtsu djuwa wenda mwaze ha waraji za haho, ula wao urenge taxi, udjama. Kapvo sharia shandzi ya uka udufaza ngo izo. Wachara sha uhambe udufaza ngo izo. Shimno zifanya wao, kapvatsi sharia sha ziziya. Ok, mana udjuwa wo kutasi udjuwa wo ni mbahindru. Kapvatsi sharia shafanya ukaya, mbuka katsina dora du, ani Abdullah mbahindru. Alors, kakudja niziya, kapvatsi sharia sha ziya. Hambu djalifanya. Tout ce qui n'est pas interdit est autorisé. Plus, tsu namna pvadjo, pvanu kabla ngentsi no tsutama kapuka. Fanya manga siya maiteya sha wangu tsu ndjina bedongo, wendo ne nibuha. Le moment venu, eka ya rundu conseil. Il est mandat la dîme, nardjo replaider. Vous verrez ce qu'on va produire. Combien de fois, je me souviens de mémoire, il y a décision, il y a roha Farantsa. Asina bese mwaha, mwaha mili. Yahusu juge wa instruction ya diwaza yatsu renouveler détention provisoire. Yaani détention ye mndru, apparemment, ye mndru kawakana fait zaka udji rapprocher na fait za terrorisme. Halafu hakana détention yakau ladhimu yende jusqu'à 4 mois, 4 mois zapvira, ladhimu i. Yaani, régime kani yeye ya, eze éléments. C'était pas carrément du terrorisme, mais éléments zika udji rapprocher, complicité de terrorisme, enfin, en tout cas, zika karibu na. Ye mndru wo hadja, e juge d'instruction hadiwaza, kadja renouveler ye mandat, ye mandat de dépôt. Zika 4 mois zipviri. Tarikati de chambre, no kati débat izo kati. Be hula, a demande, c'est chambre d'instruction, yiko yamba chambre de, d'instruction, ha demande ukaya yatsililiwa. Ba ye mandat, ye durée yahe détention yahe ipviri. Yo erreur ya juge ya diwaza. Ndio diwaza, ça arrive, ma juge d'instruction, na zindji. Kamwone tole yafanyiwa dans les médias. Par décision iyo. Ya utsiliye mndru. Et quand on a l'occasion d'aller devant le conseil, bien sûr régulièrement constitué, on versera tous ces éléments-là. Pour dire que pvanu, kartsi mole mengo wasanyiwa. Kudjambo kaba kumbo mtsudo fikiri. Na mtsudo ashezo namba sisi ba, izo namba sisi ba, izo za kweli. Natsoambia ni zuza ndrabo, non, mais c'est quoi ça ? Harumwa ntsi ya buha, na wona dunia hali zidjiriyo, on peut pas demander à un avocat yatsi critiquer ndrongo. Ngaronao ye débat iliyo, mashaka yaliyo leo, Moretti, na exemple za mwandzi, wenda rais le bali liyo. Ayi, wenda ministre garde des Sceaux le bali liyo. Na haparo hima, kana kastengu ye mwazi média ye critiquer certaines décisions, ni certains juges. Il va jusqu'à même écrire des livres sur ça. Enfin, on vient ici, on veut nous dire que, ben non, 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 nous, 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 malaba. Na mwishiye zo mwambiao, ni banyi malaba. Sha mtsanga leo, on djina. C'est quoi ça ? Zidi, Ah, oui. C'est bon. Bon, apvo ngari rudjumbe shilani marahaba. Mwa shinda mwahaja, ripveshele marahaba tsena waridungao, no wadjuka uridunga. Wadjuliza ukana, pvanu kapvatsi mndru waniliyo mali, yo handu zahe, hau mali zahe mwanahe. Inu juste, ngari endeleao mbio, sharia sha entsi yahatru. Donc, wandru pia ndo wadjo uganya. Quels que soient les partis, sha sontsi pia ndo ridjo uganya. Haina wakati sharia shidjo respecteha. Haina wakati ye culture idjo urindjia ya urespecte ze kadavo. Nous vous en remercions. Shukran.